Yes. Sanibonani babukeli emakhaya egameni lika Jesu. Semngele esihlanu lomuhle nalomkhulu. Yilo hlelo lwethu iDominion Time. Lo hlelo ulithola ngibubele belibandla iDominion Center. Silapha esigcaweni la sitholakala khona egameni lika Jesu. Itholakala khona njalo ngemasonto kusuka ngo-10 ekuseni ize ngitholakale khona esigcaweni njalo ngaboLesine la khona ngithandazela abantu khona for prayer line service. Nawuda mhlawumbe kunekugula kwakho netimo takho la khona ngitiniketa isikhathi khona ukuthi ukhulume nawe enza ngokuthandazela. NgoLesine emini kusuka ngo-12. NgoLesibili njalo ngaboLesibili babukeli ngitholakala lapha eStegi kunelihola lelapha emalayinini kuthiwa kuseMawala Hall. Eceleni nje kwetindlu lemaphoyisa la khona ngitholakala njalo ngaboLesibili emini kusuka ngo-1 egameni lika Jesu. Angisho ke babukeli ukuthi singakangena evili laNkulunkulu kusasa lokusako ngidabe ngilapha kuthiwa kuseHawane. Kuthiwa kuseHawane ecele nje kwesikolwa primary lapha eHawane ndabe ngikhona khona emini yasekuseni kusuka ngo-11 babukele emakhaya. Nangabe nje ukahoho wonke bospiki bobuhleni kuphi gijima uye lapha eHawane eceleni kwesikolwa primary school ngidabe ngilapho egameni lika Jesu kumfundisi imnisi egameni lika Jesu. Yes, then ngelisonto babukeli angisho ukuthi uNkulunkulu usibusisile iDominion Center seyineminyaka lemibili ikhona iphila sidabe sigubha losuku sidabe sijabula sidabe sibonga uNkulunkulu ngaleli sonto lesiya kulo lamhla ka28 egameni lika Jesu. I invite you wena longibukelako ngoda ujabule kunye nathi egameni lika Jesu sidabe silapha esigcaweni eDominion Center seceleni nje kwesikolwa emabondweni ngila sitholakala khona egameni lika Jesu. Babukele emakhaya ngiyabonga ukuthi uvulele umsakado wakho. Ngiyabonga ukuthi unikete isikhathi ku schedule sakho lesibhizi sokuthi nje uhlale phansi sidle live laNkulunkulu kanye. Labanye bangibukela etingcingweni tabo egameni lika Jesu bafaka emadatha abo. I salute your faith egameni lika Jesu. Ngiyathandaza ukuthi le session lesitaba nayo namhla egameni lika Jesu uNkulunkulu akakuthinze ngenxa yokukholwa kwakho. Wena lo ngibukelako ngabe ngibukela ecingweni ngabe ngibukela ku television set yakho wherever la ukhona labanye bangibukela nabaya lapha ematilongweni emajele sanibonani ngiyanibingelela egameni lika Jesu uNkulunkulu nani. Labanye bangibukela basedibhedlela la ulele khona. Labanye bangibukela bagulele emakhaya balele embhedzeni imtimba ibhlungu imtimba ivumi ulele ecansini lekugula mbukele ekhaya. Ngiyabonga ukuthi utinikete lesikhathi ungakalali ukuthi ngihlephulana nako nawe live la uNkulunkulu. I know ukuthi uNkulunkulu uyakuthinza lapho egameni lika Jesu. Labanye bahamba nako uyahamba nako but uphathekile uNkulunkulu uyakuphilisa utakuphilisa namhla mbukeli egameni lika Jesu. Live la uNkulunkulu ethi wathumela live lakhe wabaphilisa ngalo wabenda bagejwa kufa. Ngiyathemba ukuthi namhla mbukeli ukholwa kwakho egameni lika Jesu kutakwentela into uyiphathe uyibone egameni lika Jesu. Babukele emakhadi lungiselele thatha iglass lakho lemanti ukhe emanti akho empompini ndawathandazela lawo manti egameni lika Jesu ngoba yonke into letsindwe uNkulunkulu igcotshiwe egameni lika Jesu. Yonke into letsindwe uNkulunkulu ngabe indwangu ngabe yini. That's why ngawufuna ukuthi nangabe mhlawumbe unemntwana wakho lapho lokuhluphako lapha ekhaya make noma babe thatha impahla yakhe nasengithandaza utawubamba ngayo iTV lempahla yakhe noma yini lathanza kuyigcoka egameni lika Jesu. Mhlambe ubathi ufuna umsebenzi awutholi thatha leyo application la umaphepha akho ekufunza ubuye sitowathandazela. Labanye imishado yabo ayihambi kahle iyabhetha thatha leso certificate sekutekwa noma certificate semshado ubuye sitakuthandazela egameni lika Jesu. uNkulunkulu utawuhushula imandla akhe through your screen egameni lika Jesu. Distance is not a barrier, so you can take anything
ngoba live laNkulunkulu lithi anything that is touched by God is anointed. Yonke into letsindwe nguNkulunkulu igcotshiwe mbukeli. uNkulunkulu angasebenzisa ini kumikisa ludumo kuye. uNkulunkulu angasebenzisa noma ngayini kuthi ludumo luye kuye egameni likaJesu. Tawutsinza leyo mpahla yakho ngisho ngabe indoda yakho ayikho yahamba thatha imahla yayo thatha iskipa sayo nangibeka nangithandaza uthatha iTV yakho ubambe ngayo uNkulunkulu utayitsinza la ikhona khona egameni likaJesu. Leyo nto ngifuna uyisebenzisa as a point of contact mbukele egameni likaJesu. La ungemagama kuvusela ngiyabonga ukuthi uvulele umsakazo wakho lokuvusela ko nguyimpostle defender. Asasigijime ke babukeli siyevini laNkulunkulu egameni likaJesu sibuke kafishane ndase ke sengiyakuthandazela mbukeli egameni likaJesu. Encwadzini yaGenesis chapter 1 sitawufunda encwadzini yaGenesis chapter 1 the book of beginnings chapter 1 ngidawufuna nje sivule noma sibuke verse 27 na 28 kunento lehlethe ehlitweni yami ngifuna siyinake namhla liBhayibheli lithi ngako ke uNkulunkulu wadala umuntu waba ngumfanekiso wakhe wamdala waba ngumfanekiso waNkulunkulu wabadala lomduna nalomsikati. My God my God my God asengimphindze lo verse 27 umnanzi ngako ke uNkulunkulu wadala umuntu waba ngumfanekiso wakhe wamdala waba ngumfanekiso waNkulunkulu wabadala lomduna nalomsikati. Verse 28 uthi ke uNkulunkulu wababusisa wathi dalana nanze nigcwalise umhlaba nonqobe nibuse etikwe tinhlandi taselwandle nasetikwe tinyonta semoyeni nasetikwato tonke tilwane letihamba emhlabathini egameni likaJesu. Lele singisimane lithi so God created man in his own image. God created man in his own image. In the image of God created he him, male and female created he them. And verse 28 uthi and God blessed them and God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion over the fish of the sea and over the fowl of the air and over every living thing that moveth upon the earth. Mbukele ekhaya kafisha namhla kulesikhathi sami lesincane lenginaso ngifuna ukukhuluma ngesibusiso saNkulunkulu. Ngifuna ukukhuluma ngesibusiso saNkulunkulu. La sunza khona sibona uNkulunkulu udala umuntu. Lithi iBhayibheli wamdala ngemfanekiso wakhe. Wamdala ngemfanekiso wakho. Ngifuna ukuthi mbukele usangibukela lapha ekhaya yathi kahle ngaphandle kwekungabata ukuthi udalwe waba ngumfanekiso waNkulunkulu egameni likaJesu. You are the image of God. You are the true picture yaNkulunkulu. Sithombe lesingiso saNkulunkulu irregardless akunenzaba ukuthi libala lakho linjani akunenzaba ukuthi ufunzile noma wafunzi akunenzaba ukuthi utalelwe ekhaya linjani egameni likaJesu akunenzaba ukuthi simo sakho sinjani namhla. Ngifuna kungena endlebeni takho nasengqondweni yakho nasenhlitweni yakho ukuthi ungumfanekiso waNkulunkulu egameni likaJesu. And ngifuna unake mbukeli ukuthi kude umuntu lodalwa ngesiphosiso ngente yakube ngendlela wataleka ngayo kuze kuthiwe ligama lakho ngisiphosiso kuthiwe wataleka kabi kodwa kuNkulunkulu kuthi umuntu lodalwa ngesiphosiso egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Labanye baze atibuke kuthi mina ngataleka kanje egameni likaJesu angimati nababe wami angimati namakwami angilati nelimuva lami egameni likaJesu bese uqabanga ukuthi wena wataleka kabi kuthi umuntu lotaleka kabi. You came here for a purpose emhlabeni ngenjongo yaNkulunkulu. And ngifuna unake ukuthi noma ngabe wentanjani emhlabeni ungumfanekiso wakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Labanye baze banqonote kuthatha inzambo batibulale ngoba qaba ukuthi emhlabeni abathi ukuthi betelelana. Namhla ngifuna ukutshela egameni likaJesu ungumfanekiso. You are the true image of God. Nakakubuka uNkulunkulu utibona yena egameni likaJesu. Nakakubuka
kaNkulunkulu udibona yena you are the true picture usithombe lesingiso saNkulunkulu egameni lika Jesu and utela emhlabeni kunenjongo kunepurpose kunesizathu egameni lika Jesu akusilo liphutha akunenzaba ukuthi udalo nendlini lenjani kepha akusilo liphutha lokuthi ukhona egameni lika Jesu there is a purpose there is a reason why you are here mbukele egameni lika Jesu namhla ngiyakunqanza ungadibulali namhla ngiyakunqanza ungadijikele empilweni ungadiyekele ngoba kunenjongo yebukhona bakho kulomhlaba lokumele ukwende ukuthi find your purpose tifune ukuthi wadelelana emhlabeni utayithola njani injongo yakho uyithola kuye egameni lika Jesu encwadzini ya Acts liBhayibheli lithi kuye siyaphila kuye siyahamba kuye sithola bunjalo bethu in him we find our identity amagama na ungekho kuye ngeke utithole ukuthi udelelene mbukele emhlabeni egameni lika Jesu angeke utithole outside him kumele ube kuye ngilapho utithola khona uthi kungani ube khona emhlabeni egameni lika Jesu akunanzaba ukuthi limuva lakho lenjani but inzaba lenkulu ukuthi ukhona emhlabeni ukuyesizathu egameni lika Jesu now ufuna sinake mbukele lo verse 28 egameni lika Jesu and God blessed them uNkulunkulu wababusisa naso statement lengifuna sithanazele kuso namhla egameni lika Jesu he blessed them lo mnyathi buta ukuthi nangabe uNkulunkulu ababusisa pho siphi lesibusiso nakhona ufunde lesi he blessed them and God said unto them be fruitful and multiply and replenish the earth uNkulunkulu wathi kubo my God dala nani nanze nigcwalisa umhlaba niunqobe sibusiso uNkulunkulu sisemagameni akhe lamagama lawakhuluma uNkulunkulu ngiso lesibusiso liBhayibheli lithi waqhubeka wathi nibuse ekwathi inyoni etindise emoyeni ekwathi inhlanhla etitshwaze emantini ekwathi sonke isilwane lesihamba emhlabathini nibuse lamagama they have dominion lamagama lawo bekaquketha sibusiso those words were words of blessing bambambukele sibusiso my God leli gama sibusiso it means to speak well of something lisho ukhuluma kahle ngento to speak well kukhuluma amagama latawushintsha lesimo sibusiso sinamandla kuguqula simo nakathi uNkulunkulu be blessed bekabe empowerisha bekabanikeza amandla ekuthi konke labakwendabo kuphumelele nakathi uNkulunkulu be blessed bekasho ukuthi yona 19 ayikhume on my own definition sibusiso means anointing to prosper sibusiso sisho lugobo lokuphumelela sibusiso akusiyo indlu longayibona ngemehlo but sibusiso is an anointing it's unction ngemandla lugobo lolusina lohlela ithi kwakho mbukeli yonke into lentako iphumelele lugobo losina lohlela ithi kwakho noma bangamelana nawe egameni lika Jesu bahlaka baseka egameni lika Jesu my God uNkulunkulu wakhuluma uIsayeli ngoba Isayeli bekabusisekile wathi batawuta kuwe ngathi Deuteronomy 28 batawuta kuwe ngendlela yinye nababuyela muva batawubuyela muva ngetindlela ezisikhombisa umuntu lobusisekile unamandla okuphumelela leli gama lesibusiso it means anointing to prosper and leli gama leli it's an opposite of the word curse leli gama siqalekiso lisho amandla ekwahluleka kunebantu namhla labambukelako labagqotshiwe mbukele
ugotshelwe ukuthi wehluleke. Kunemuntu lokhuluma amagama empilweni yakho. Waku-anointa. Wathi yonke into lento ingaphumelele. You were anointed to fail. Yonke into lento uyehluleka. My God, my God. Now since into yaphihlike tandleni takho. Now uyenza umuntu uphelela moyeni. Wa-anointwa. Bakugcoba. Bathi wena yehluleke empilweni. Egameni likaJesu. Nangabe mbukeli kunemuntu lokugcoba kuthi yehluleka. Namhlanje ngicela ukugcoba kuthi namhla kwehluleka kuyaphela. Ngikhuluma isibusiso empilweni yakho ngegama likaJesu. Kuze kuthi konke lokwentako kusuka manje akuphumelele. LiBhayibheli lithi uNkulunkulu wababusisa wathi amagama sibusiso is released through words. Sibuso sikhululwa ngemagama. Number 1. Number 2, sibusiso silandzela iprotocol. A blessing follows order. Asehle sinome kanjani sibuso mbukele. Silandzela iorder egameni likaJesu. Amagama kumele sibuso asisehla from a higher authority egameni likaJesu. Sibusiso ngeke nje sibuso sikhamba umlophasi yethu, no. Sibuso sikhamba from the higher authority downwards egameni likaJesu. That's why LiBhayibheli lithi kuhle kuhlangana ngalabangcwele bamunye kufanana nemafutha athelwe enhloko ya-Aaron ehlela isilevini sakhe ehlela etimbikweni takhe ayawuphuma emphatho nengubo yakhe. Amagama blessing follows order. Sibusiso silandzela kuhleleka asendeki noma kanjani egameni likaJesu. Kulesibusiso semdali ngoba umdali is of high authority. Lo muntu wawuletha emhlabeni unemagunya empilweni yakho mbukele egameni likaJesu. Kungaba uqala kusomuntu lo umelana nemntalo wakhe. Akunenzaba ukuthi wrong kangakanani nomntalo wakho. Umntalo wakho is never wrong kuwe egameni likaJesu ngoba yena uphethe isibuso sakho egameni likaJesu. uNkulunkulu umgobile noma bekuthiwa umntalo wakho umthakathi mbukele noma bekuthiwa yini egameni likaJesu. Lokuthi wakudala ugotshele ukuthi akubusise ngegama likaJesu. Waze wathi umntalo wakho ngabe uyobonani kuba lukhuni empilweni yakho. Sibusiso silandzela iorder ngegama likaJesu. Kuyaba abantu abangibukela konyalo awubukane nemntalo wakho, anijabulelane nemntalo wakho. Yembukele lungisatha into ngoba lo muntu lo ngamjabulele uphethe isibuso sakho. Number 2, sibusiso egameni likaJesu siqhamuka kumfundisi ngegama likaJesu. Umfundisi uniketwe amagunya, uniketwe amandla uNkulunkulu ukuthi angasirelease sibusiso ngegama likaJesu. Njoba ngila namhla I am sitting on the chair of authority. Noma ngabe yini empilweni yakho le yakhulunywa kwathiwa ngeke usuphumelele, kwathiwa utawuhluleka. Namhla ngithi be blessed in the name of Jesus. Namhla ngithi be blessed in the name of Jesus. Namhla ngithi busiseka ngegama likaJesu. Ngisho kuthini ukuthi busiseka? Ngisho ukuthi qala manje iqhuma empilo yakho egameni likaJesu. Qala manje ujabule umamatheke ngegama likaJesu. Qala manje uhleke kunalabanye abantu. Kude lokunywa kwathi kwempilo ngaphandle kwetinyembethe, ngaphandle kokulila, ngaphandle kokukhala ngegama likaJesu. Be blessed in the name of Jesus. Anginenzaba ukuthi ngibani lo waqalekisa. Anginenzaba ukuthi wentana wathatha igama lakho alivalela kuphi. Namhlanje siyakhulula ngegama likaJesu. Busiseka in the name of Jesus. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Sibusiso mbukele silandzela uhlelo lokuthida. Silandzela iorder ngegama likaJesu. Ngeke nje kuthiwe kunemntwana lokuqalekisa umntalo wakhe kuthi into lenjalo. Kuthi umntwana mntalo uqalekisa umntalo ngeke. Sibusisa sihambe kanjalo. Sibuso silandzela sisuka from a higher authority to the least. Sisuka kulelo setulu sehlelo ngendasi kanjalo umuntu ohlakaniphile uyayihlonipha iorder, uyayihlonipha iprotocol egameni likaJesu. Mbukele ekhaya, I have come to release a blessing upon your life now in the name of Jesus.
Listen yembuke nganyela ngakusuka umprofeti Balaam ucelwa nguBalak ukuthi akawuqalekisa sive saka Israel egameni lika Jesu liBhayibheli liveta ukuthi wakwenda konke Balak latshelwa kona nguBalaam ukuthi akakhe ema-altar enteni nakasukuma Balaam athi uyazama ukukhuluma akhulume against the nation of God emlonyeni wakhe bephuma amagama ekubusisa ngilokuthi the highest authority had already blessed Israel. uNkulunkulu besavela mbusisile Israel bekungeke phambi lomncane aqalekise lo sekubuswa uNkulunkulu. That's why egameni lika Jesu encwadini ya Numbers 23:23 kude longaloya Israel kude longaphengula Jakobe egameni lika Jesu ngamagama lokubusisa uNkulunkulu kude longaqalekisa ngegama lika Jesu. Mbukele ekhaya busisela ngegama lika Jesu busisela ngegama lika Jesu. Ngisho ukuthini ukuthi busiseka mbukele when I say be blessed ngisho ukuthi uyalolela embhedeni notinhlungu salophila ngegama lika Jesu. Nangithi mina busiseka ngisho ukuthi wena tini letingahambi kahle empilweni yakho bathi ubamba la kuyephuka ubamba la kuphumelele ubamba la kuyephuka ngisho ukuthi nyalo salo tini leqhathi ukuhambela kahle ngegama lika Jesu. By a blessing I mean let everything be well with you. Konke akube kuhle kuye ngegama lika Jesu. Nansi busisanga ngisho ukuthini ngisho ukuthi kunebani labalwa nawo kunemadimoni lalwa nawo kunebathakasi labamelene nekhaya lakho labamelane nempumelelo yakho namhlanje sibusisanga ngegama lika Jesu batawuzama kulumba but they will waste their resources batabe badlala ngebuthi babo egameni lika Jesu bungeke bungene kubantu bakho bungeke bungene ekhaya lakho bungeke bungene ebhizinisini yakho in the name of Jesus in the name of Jesus in the name of Jesus. Ngisho ukuthini ukuthi busiseka ngisho ukuthi letithaba letimempilo wakho saletivula indlela selewendlula ngegama lika Jesu. Ngisho ukuthini ukuthi busiseka ngisho ukuthi lolwandle olubovu alivule indlela ngegama lika Jesu. You will pass in dry sand utakwendlula esihlabathini lesomile ngegama lika Jesu. Whatsoever that is against your life be free in the name of Jesus. Mbukele ekhaya nansi busiseka ngisho ukuthi lama fibroids lavale esinye sakho lama fibroids lavale ama-fallopian tubes akho ayaphihlika manje ngegama lika Jesu ayaphihlika manje ngegama lika Jesu. Ngisho ukuthini ukuthi busiseka mbukele ngisho ukuthi my God lesinye sakho lesaboshwa ngemafindo egameni lika Jesu lensondlo leseshi lokwaboshwa ngasinye sakho kuthi ungabatholi bandana ngegama lika Jesu ngiyayikhulula in the name of Jesus ngiyayikhulula in the name of Jesus ngiyayikhulula in the name of Jesus. Yes, I am commanding lelifindo lelaboshwa ngempilo yakho liyathululeka ngegama lika Jesu liyathululeka ngegama lika Jesu. Mbukele ekhaya ngisho ukuthini ukuthi busiseka ngisho ukuthi kunabantu abangikhuluma nyalo bagigima ibala yabo bathi angeke usuphumelele bagigima ibala bathi abantu bakho ngeke bagashwe bagigima ibala bathi angeke usulotsholwe. Yembukele ekhaya nansi busiseka ngisho ukuthi lo mbala bayigigile ngiyayithulula ngegama lika Jesu ngiyayithulula ngegama lika Jesu ngiyayithulula ngegama lika Jesu. Yembukele ekhaya ngisho ukuthini ukuthi busiseka ngisho ukuthi lesithombe sakho labasithatha bawusibeka endumbeni egameni lika Jesu letimpahla takho abatithatha bawutivalele esijulini egameni lika Jesu letinwele takho labathi gunza bahambe bawutivalele esijulini ngegama lika Jesu tiyaphuma ngegama lika Jesu tiyaphuma ngegama lika Jesu tiyaphuma ngegama lika Jesu. Be free in the name of Jesus. Listen yambuke I command the power of God to set you free in the name of Jesus. Mbukele ekhaya salusukuma manje. Yes, already kunetibopho letizabukile sukumbamba iTV yakho manje
egameni likaJesu. Uyibambe ngathi certificate, uyibambe ngathi impahla, uyibambe whatsoever lokuphethe egameni likaJesu. My God, my God, my God, my God. Yonke into yakho leyavalwa, yonke into yakho leyathunjwa, iyaphuma ngegama likaJesu, iyathukulula ngegama likaJesu. I command God's blessing. LiBhayibheli lithi sibusiso saNkulunkulu side lusizi futhi siyaqebisa. Sibusa uNkulunkulu side lusizi, noma sibusa uNkulunkulu make it rich and he added no sorrow with him. Amagama side lusizi ubabethe lusizi. Now sinesibuso saNkulunkulu, now nesibuso saNkulunkulu bukele uba nenjabulo nekuthula enhlitweni yakho. Receive the blessing of God. Receive the blessing of God. Receive the blessing of God. In the name of Jesus. Mukela sibusiso ngegama likaJesu. Mukela sibusiso ngegama likaJesu. Mukela sibusiso ngegama likaJesu. Yes, the power of a blessing is coming upon your house. The power also of a blessing is coming upon your children. The power of a blessing is coming upon your life. Ngiyayibona impilo yakho mbukele. Imukela sibuso kusuka manje egameni likaJesu. Siqalekiso emandla ekwehluleka ayayishiya impilo yakho, ayayishiya likhaya lakho, ayayishiya umphefumulo wakho ngegama likaJesu. I touch you where there is pain. Ngiyakuthinta ngegama likaJesu. Nangithibusiseka ngisho ukuthi nangabe kune organ emtimbeni wakho lengasebenzi, ngabe tinso takho, ngabe sibinzi sakho, ngabe inhlithiyo yakho, ngabe ngemathamba kasebenzi kahle, receive healing in the name of Jesus. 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 Thank you, Father. Yes. Yes, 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 yes. Njoba ngithandaza mbukele, ngibona omnye make uyakhala ngegama likaJesu. Walahla indvodza yakho uyakhala. Ukwakhele uhletila khaya, but indvodza yakho uyati ukuthi kuphi. Egameni likaJesu lela ikhona khona uyayithinza uNkulunkulu. Distance is not a barrier. Lo uNkulunkulu esemkhondako, uNkulunkulu lonemandla onke. Yes, God is wiping your tears. Lesibusa uNkulunkulu lesibonako sisula tonke tinyembede empilweni yakho egameni likaJesu. Mbukele ekhaya, awuthathe amandla akho sitowathandazela. Rasolobo yakhathala baba, wabambe ngesandla sakho sangasekudla, babe ngegama likaJesu. Lamandla obangibambela wangibambela wembukele. I release a blessing, I release fire, I release power in the name of Jesus. Emandla uNkulunkulu latsabula tiqaleke, semandla uNkulunkulu latsabula tifo tibopho tiqwaqwa kwehluleke empilweni ngegama likaJesu. Lo mfula la utawugeleta khona kutaba nekuphila, kutaba nesibusiso, kutaba nekuhlunyelelisa ngegama likaJesu, kutaba nekukhululeka in the name of Jesus. Wonke labakudla etafuleni lesitha, wonke labakudla emaphusheni utawutsabuka ngegama likaJesu. Thank you, Father. Thatha lamandla akho mbukela abusisekile, wanathe lamanye ugeze ngawo, lamanye do whatsoever that you want to do. This is God's anointing egameni likaJesu. Mbukele ekhaya, I am very happy for you. Ngiyajabula ngaloko lokwentekayo ngegama likaJesu. Yes, God is restoring many lives. uNkulunkulu uhlumesa timpilo letinengi njengoba ngimela ngegama likaJesu. Ungesabe mbukele ngemsombuluko naba uqashe ngisaluvuka uhamba uyofuna umsebenzi, batakuthatha ngegama likaJesu. Le tender loyifunako yakho manje egameni likaJesu, hamba ufake le application egameni likaJesu. Yes, umshado wakho uyahlunyeleliswa, impilo yakho uyahlunyeleliswa, abantu abakho labakuvukele kaba nekuthula ekhaya lakho ngegama likaJesu. Yes, kunalomunye futhi make lo ngimbuka kuhlushwa ngomntwana wakho, kuhlushwa ngomntwana wakho, kuhlushwa ngomntwana wakho, and lo mntwana wakho ubehla kusikida afuna ukushaya nganyelanga egameni likaJesu. uNkulunkulu uyamthinza ngegama likaJesu, uyamthinza uNkulunkulu. Babukele emakhaya, ngishayele enombolweni nayo loyibonako lapha eThuna sengiphumile estudio ku 78366740. ngifuna kuva ubufakazi bakho ngegama likaJesu. Angisho mbukeli ukuthi la ngitholakala khona ngisesteki njalo ngabona esibili lapha eMawale eholeni kusuka nga1 emini egameni likaJesu. Ngemasonto ngilapha esigcaweni eDominion Center, nangabona lesine ngila ngitholakala khona for prayer line service. Kusasa lo kusako mbukeli, kusasa lo kusako hoho egameni likaJesu vule masango, inkosi engadi imlo yangena ndabe ngilapha eHawane kumfundisi Imnisi egameni likaJesu, umfundisi Eric Mnisi lapha eHawane. Kusasa lokusawo nga11 egameni likaJesu. Usespeaking, usebuhleni kuphi gijima egameni likaJesu. Dibane eHawane kuseceleni nje kwesikolo lapha eHawane primary school. Ngila ngidabe ngikhona khona ngithandazela, phinze ngikhulula abagulako, ngishumane livula uNkulunkulu Jesu. Babukele emakhaya, ngiyabonga ukuthi uvulele umsakado wakho. I salute your faith. I know that God has touched you. According to me, you are blessed, you are free, you are healed, and you are restored in Jesus' name. Amen. Amen.